Aa, yen ka wɔ lɔ tasjil ëkööl paan ë cɔl Yei ke pɛɛi nïn 23, pɛɛi 6, run 2020. Yen yïn raan bï piŋ, aba piŋ kë buk lueel thïn, acan ka këdu kek idea. Yen raan yen bï wɔ tasjil bï looi të nɔŋ en, bï rin lueel. Ɣɛn ë cɔl Gai, paan cɔl Manyaŋ, Manyaŋ Aciɛl, mɛn Aduɔ̈t. Raan bï ket ënë, aŋiɛn aboric. Can jam wäär ke diɛɛr tarir. Tarir ë wɔ dhuɔ̈k piɔ̈ɔ̈th thïn arëët, ku yïn athiɛl ë raan ë cam arëët, acie ater ba dɔm ë raan këde thom. Raan de jam kënë, raan cɔl David Ibn Ajak, local name River Nile. Wɔ tɔ̈ yen ëkööl pɛɛi nïn 26. Raan jam ënë raan cɔl Emmanuel Micak Aliɛr, ënë mɛn Pathir Aliau. So wɔ lui tasjil në Yei pɛɛi nïn 26 cï man acï aŋiɛth lueel. So raan gur musajil yen ë raan cɔl aŋiɛth. Thank you. En acïn këdɛn buk bɛ lueel arëët, wok wɔ cï thök kaset baŋ tï. Ku wok wɔ bï lɔ lɔŋ tï. Acie wɛ̈ɛ̈r lɔŋ tï, kaset lɔŋ tï. Yïn ë cïn ë talabu. Lani yïn de yï la tueŋ acie tënë bïn pan thïn ëtök. So yï wɛ̈t juiir lɔ. lui record ëtë në paan cɔl Yei, ke pɛɛi nïn 26, pɛɛi 6, run 2002. So kaset ka ŋiɛth kedhia, aa kaset ke rou ke kakë. Kaset tök cïn ke cï jäl ca bɛ looi në ëmɛn. So kaset ke bɛ̈n in number, aa kaset ke diäk in total. Cïman kaset Bol Fanan ëtë. So ya ŋiɛth kën Bol Fanan abï ke